Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, dawq ymq-eu lafsawq-eu garkawv mae. Dawq ymq-eu lafsawq deuq dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu dawqtsuif yurdov-eu hawr-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawqmaeq maeqnya-eu lafsawq heudeuq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Tiq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawq ymq-eu lafsawq deuq aqjox-aer ya ymq la laer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawqmaeq maeq-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawq-anr caer mr-eu jeq mae. Heu oeq jeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer, tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr hawhaw-aer dzawgeuf ma. Yawbae deuv-aq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu garkawv mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 13, 15, yawhuiq 14 yawnyir 13 hawr-eu 15 lafkhoer aer-eu, khoermirnae dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq khawf, dawqtsuif yurdov nyani guiqlanq shar paq-aer ghae taef-a. Aqjeq mirnae aernar, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer guiqlanq shar nar, ngaq-euq nuima lafkhoer guiqlanq shar-eu khawf, ngar sharnoeq-awr shar-eu ma. Shar-eu maqngeur-a. Tawq-aer mar-iq, aqjox-aer janr nmr. Ngar ngaq-euq nuima lafkhoer guiqlanq shar-eu uqtaf, ngar sharnoeq sharnoeq-aer guiqlanq sharluf ma. Ngar ngaq-euq nuima lafkhoer ngar carcar-aer jaceuq-eu uqtaf, ngar sharnoeq sharnoeq-aer jaceuq luf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghaq baq ngae, Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf-eu mae. Guiqlanq aqjox-aer sharpaq nga laer aqdui maqsiq nya. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-aq, guiqlanq shar duidui-eu lafkhoer lawjav ni maqshar dov-aer shar-eu mae. Nuima-anr tserhaw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuima-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Yawsanr Miqyaer-aq, Kalizaq-euq gharduq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 3, yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqdui mawf-eu jeq aqdui maqshar-eu mirnae maqya-a. Par shar-eu khawf maqya laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeufla laer aer nar, aqdui maqshar-eu mirnae maqya, par shar-eu khawf maqya laer aer-eu-aq, shiqshaq jir paw taf-eu jeq-anr taef-aer noeqtsov taq-awr, shiqshaq jir paw-euq nuikhanr taef-aer mrmawf janrmawf-eu mirnae, sharbanq sharlaeq-eu mirnae maqya nya-a. Saflar paw taf-euq Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu jeq maqshar nar maqya nya-a. Miqyaer-euq nuikhanr hawr-eu tsawrhaqzaq-euq nuikhanr maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni yawqha-euq nuikhanr jeq geufmawf-eu taefmae. Miqyaer-euq nuikhanr khawf, aqyawf geufmawf-eu jeq, tsawrhaqzaq deuq bishar-eu jeq geufmawf-eu mae. Teumirnae, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17, 18, yawhuiq 6 yawnyir 17, 18-anr hawsher. Smr, uqkhov khov-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khov-awr, Miqyaer Yawsanr nae biflaf-euq micaer shaq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer Yawsanr nae bif-eu micaer aqjeq-a? Micaer laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu jeq-aq, micaer shaq-eu lof-aer dur-eu mae. Miqyaer-euq dawq micaer tav-eu lof-aer tav-awr, aqjeq-anr khawf deuvbaeq nyani tav-eu micaer lof-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nuima lafkhoer pitaq-euq tsawrhaq yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, guiqlanq shar-eu aqcawq-euq gharduq shar-eu maqaer, yawqjeq navluf-eu gharduq shar taer taeq-awq. Aqmyanluf Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-eu ghaqbyaev taqbyaev. Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf, aqmyanluf guiqlanq shar-eu maqngaer ni noeqnoeq-aer shar-awq. Yawsanr Miqyaer bishar-eu lof-aer shar-eu jeq-aq, sharbanq-eu maqbaw-a. Aqdui taef-aer maqnoeq dov nya-eu jeq hawr-eu, aqdui maqshar keuv nya-eu jeq-anr aqyawf guiqlanq cawshar dan naeqlaf-eu mirnae, baoq anr duidui-eu guiqlanq shar-eu jeq pyeuf mae. Lafsawq heu khar ymq ngae, ghaq ya-awr nuisar yalar-euq mae. Dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu Miqyaer-anr guiqlanq shar nar, dawqtsuif yurdov-eu maqloq-a. Aerkhawf, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu lafkhoer, Miqyaer tsawrhaq-anr ngaeqnaeq-eu jeq nar, dawqtsuif ya yurdov-eu mae. Dawqtsuif yurdov-eu khoer-aq, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu khoerghaq yurdov nya mae. Maqngeur nar, yawqghaq yawq khawf yurdov nya mae. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq khawf, dawqtsuif yurdov nyani guiqlanq shar paq-aer ghae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, dawq ymq-eu aqjox-aer ya ymq la laer mae. Jarlif lafkhoer khawr ngae, Gawrliqtu Kalizaq armur ymq banq-eu jav-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 13, yawhuiq 12 yawnyir 13-anr khawr ngae, yawmuiq-aer maeqnaeq-eu mae. Ghawqmya jeq-aer maqngeurni dawqtsuif yurdov yurdov-aer ya ymq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu aqjeq mirnae aernar, Yurdav tsawrhaq khawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq maqaer, yaqkhav khawr buq-ir-eu tsawrhaq maqaer, aqdui dawqtawvluf ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer ircuf shawr-eu taef ma. Aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawr-eu ma laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawmaf dawqtawvluf dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq nyani ngar mawf mir-a. Dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu navmaqtser, nawmaf dawqmaeq maeqni ngar mawf mir-a. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq, Kalizaq armur huiqlar manrlarni dawqtsuif maq yurdov maeqnaeq nya nar, gardanr maqtsoeq-a. Dawqmaeq maeq-eu ghaq gardanr coeqdzaeq-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq armur uiqler ngae, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu lafkhoer, dawq tiq muir dawq jaceuq-eu navmaqtser, ngar aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nyani, sharnoeq sharnoeq-aer dawq ngaq dawq taef-aer ngaeqmawf mir-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq jawr nar, nyiq ghaq smr ghaq-anr taef-aer bi jaceuq-awq. Tiq ghaq sar-ir tiq ghaq jaceuq ghaq nar, tiq ghaq dawqtsuif bi yurdov-awq. Tiq ghaq sar-ir tiq ghaq jaceuq ghaq nar, tiq ghaq dawqtsuif bi yurdov-awq. Aerkhawf, Kalizaq armur uiqler ngae, dawqtsuif yurdov-eu tsawrhaq maqjawr nar, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq-anr taqbi ngaeq. Aqyawfmaf yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha sharnoeq luf-ur. Miqyaer-anr khawf dawq ngaeqcawq luf-ur. Dawqmaeq maeq-eu nyiq ghaq smr ghaq bimaeq-awr, nuideuq dawq khoerdeuq-anr bi sawr paf-awq. Khoergar nuirluf-eu tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu tiqjeq na ya nar, maeqluf-eu ghaq-anr bi naqtawq-awr, tsawrhaq dawqtawvluf dzawgeuf-awr ghaqkhav larni, nawmaf dawqtawvluf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq dawqmaeq maeq nya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawqmaeq maeq-eu jeq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr 21, yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr 21-anr keuvni hawsher. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yawirlav nae aertaq-euq lof-aer mae. Miqyaer aer-eu arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav ngar ngaq-euq Yawsanr saevdav naeqma. Nawmaf-euq yaqmiq yaqyo deuq Miqyaer gharduq dawqmaeq maeq taef-a. Nawmaf-euq tsawrkhav aqda deuq yawsanr lafkhoer yamawr taef-a. Nawmaf-euq tsawrmawq deuq khawf yufmav mavmawr taef-a. Arnan aryamq khoer lafkhoer, ngaq-euq zaqkhav khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq deuq-euq khoertav ngar ngaq-euq yawsanr saevdav-awr, aqyawfmaf khawf Miqyaer-euq gharduq dawqmaeq maeq taef-a. Mq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq ngar bimawr-awr, mirtsaq khoertav siq miqdzaq dof-eu khawr-eu miqdzaq uqkhoeq bisiq bimawr-eu heudeuq bimawr ma. Sanqpaq Miqyaer-euq yawr huiq yawr muiq-eu arnan maqkeuvle minav-aer, nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, baqla khawf siq lof-aer pyeuflar taef-a. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-anr kharshar-eu yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer kakhof naeq taef-a laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yawirlav nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-euq maeqnan laejae laejae-aer caw tae-awq. Saflar paw-euq lafsawq-anr geufmawf duidui-awq. Dawqtawvluf navmaqtser dawqmaeq maeq-eu lafsawq-anr geufmawf duidui-awq. Aqsurghaq maqkaq, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq ni ngar mawf mir-a. Khoernav maqtser, dawqmaeq maeqnya-eu jeq-anr ngar mawf dzaeq mir-a. Khoermirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqmaeq maeq-eu lafsawq-anr geufmawf duidui-awq. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu garkhawf taq lavcoeq laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yacaer mr-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu nyiq ghaq smr ghaq bimaeq-awr, nuideuq dawq khoer-anr bi sawr pav-awr, khoergar nuirluf-eu tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu tiqjeq na ya-euq nar, maeqluf-eu ghaq bi naqtawq-awr bijawr maeq nar muiqdzaeq taef-a. Tsawrhaq dawqtawvluf dzawgeuf-awq. Ghaqkhav larni tiq ghaq sair tiq ghaq dawqmaeq maeq nya taef-a. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq-euq nuima-aq, dawqmaeq maeq-eu nuima-euq lafov jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawq-anr caer mr-eu heu-euq lafkhoer ghoeq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, Jarlif-anr tsaq nga la laer ya caer mr-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf maqaer, mqtav ghaqkhaer, ngamaf maqaer, mqtav ghaqkhaer-anr keuvni maqaer, ngamaf nae nawmaf-anr maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr beugar-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqhmq yawq maeq nar, khar maeq-eu ghaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ngaeq-eu ghaq-euq daefzir aqjox-aer nga laer ya caer mr-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu jaqmyawf deuq-anr yanr-awq. Tsawrhaq teudeuq-aq, lafnyir paw haw nar, yawryaq lof-aer nanqjawv ni ghae gar dur khawf, lafkhoer paw khaiq duidui-eu khaqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf mrdov sardov laqgar haw nar, aqyawfmaf aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu garkawv nawmaf-anr siqlar taef-a. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga laq laer ya caer mr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13 14, yawhuiq 16 yawnyir 13 14 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq garkawv yawtsaq yawdawr jeq panmaeq le-euq ghaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer oe ngae, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr nawmaf siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuinoeq nuilov maqngaeq maqtmr-aer, Aqda nae kharaer naeq-eu jeq nawmaf-anr jawrnaeq-awr, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu garkawv deuq-anr maeqlaf taef-a. Aqyawf-aq, ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 10, yawhuiq 19 yawnyir 10 lafkhoer hawsher, Yorhaq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr mawr ngae, aqyawf-euq maeqshi awv byav-awr uqduq tanq-eu laer ghae ngae, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Nawr tov-aer taqjanr. Ngar-aq, nawr lof-aer Miqyaer-euq zaqkhav tiq ghaq pyeuf-eu, nawq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq khawr-eu Yeqsur nae panmaeq naeq-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr khar tuvtaeq luf-eu deuq-eu cawq pyeuf-eu ma. Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Yeqsur nae panmaeq-eu yawtsaq yawdawr khoer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr Miqyaer nae binoeq dov-euq yawtsaq yawdawr khoer mae laer aernaeq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, byanlar ngaq-ar laq laer ya caer mr-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 21, 22, yawhuiq 18 yawnyir 21, 22 lafkhoer aer-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq nae aer-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bingaeq-eu dawq ngeur-eu maqngeur-eu aqjox-aer aercaev nya nmr laer aqdui zanqler khar ya taef-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov tiqjeqpaq aerngae, aqyawf nae aer-eu lof-aer maqpyeuf lar nar, Sanqpaq Miqyaer nae bi aer-eu dawq maqngeur-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq yawqha-euq baoq-anr ghoe-awr ngaeq-eu tmr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nawr aqyawfmaf-anr maqya guv-a. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer jawrpaw sheuqghae-eu nga laq laer ya caer mr haw-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq khawr-eu, yufma dawqtsuif yurdov-eu tsawrhaq dovlar-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawr-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu lafkhoer, nawmaf tiqjawr-iq uqduq maqtanq hawr-eu, Miqyaer deuq-euq zaqkhav geuf-awr, khoerdeuq-anr uqduq tanq-eu gharduq nawmaf-anr sheuqghae ngae, aqyawf aer-eu lof-aer khaqjeq-aer ghae-eu jeq aqdir aqmar pyeufdov lar khawf, aqyawf aer gar taq narhaq. Nawmaf-euq nuima dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq nga lor laer siqmawf mawrmawf-eu mirnae, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr ymq-awr, aqdui-anr bi lawqhaw-eu jeq pyeufnya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, guv-eu nuima hawr-eu zaqkhav-euq nuima bi urlar-eu nga laq laer ya tser mr haw-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr zaqkhav maqbi geuf-eu uqtaf, aqdui guv-ir ni aqyawf maqjanr-a. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni jan-euq mae. Siqjeq tiqjeq, yawsanr lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer aqjox-aer aer-eu nga laer ya tser mr haw-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 20, yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer, Kali nae aqdui khoertav Yawsanr Miqyaer saevdav naeq ghaq-euq mirnae, aqduimaf dawqtawvluf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya mae. Yaef jeq tiqjeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya nga laq laer ya tser mr haw mae. Miqyaer dawqkawq maeq-eu ghaq, yawqha nae yataq-euq Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu lafsawq-anr yawmuiq paq-aer nyaeftaeq ghaq nya-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq-anr Miqyaer maqgeuf mawf-a. Tsaqler dzoerler-eu jeq-anr geufmawf-eu mae. Ghoejeq tiqjeq, ghaq khawr-eu nuisar yalar mir-a lor laer ya tser mr haw-eu mae. Miqyaer dawqkawq maeq-eu tsawrhaq, tsawrhaqzaq-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq-anr cawba-eu nuima sarlarni ghaq bif-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu heudeuq mrnaeq nya-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir deuq, yuifnyir deuq nae tar-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrdzaq khawf dawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni siqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae tar-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Yawbae lof-aer nuima ghanq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq